pepnalan mu. Sikan man ing tune ning angin, e ka manapul king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumul, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, sipnalan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, sipnalan mu. Dalan at mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, aku bala, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, sipnalan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, sipnalan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, sipnalan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, sipnalan mu. Yarap da ka man king lungkut, asbuk mu e tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. Dalan man mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, aku bala, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. Mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukyan taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. pimula mu, siklalan mu. Yarap da ka man king lungkut, asbug mu e mitikut, buse ra man patibul, e ka lumanut masilung, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. Dalangan mu, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siklalan mu. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Yanasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Yanasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Yanasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. Arampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. At king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye ding kekatamung seat number makapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Mr. and Mrs. Eduardo Manalang, Marilu Manalang, Maria Felisa Hoxon, Mr. and Mrs. Alin Buena and family, Mr. and Mrs. Ryan Soto and family, Mr. and Mrs. Edwin Manalang and family, Mr. and Mrs. Patrick Malyari, Carlos Joaquin Herrera, Maria Celestine Malyari, Waldorf and Rosal family, Lalik Bulanadi family, Patrick Cura and family, Nilo Macabodbod and family, Lau family, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriela Calara, Ryan Margos Calara. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan da di Engineer Remio G. Sarmiento, Lumi Harris. Para king pisikal ampong spiritual pamipasalamat nang Uncle Pete Nepomuceno, Apung Pio and Imang Auring Bituin and family. Para king kapaldanan pamikatawan ampong spiritual nang Carlos Galvan at Ansi Javier. Para king kayaduanan da at ing pamanantabe ning Banal a Espiritu, para king pamilya da ri at kakaluguran da ri Father Noli, Father Meg, Father Mark and Father Marvin, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia Miguel de Castro, Alan and Edna Bitug and family, Miss Maria Teresa A. Laus and family, Renan Swing and family, Jeline Celso, Gladys and Claire Cochon, Doctora Gemaline Gueco, Grace Santa Ana, Joel Santana, Juan Jose Santana, Mr. and Mrs. Eduardo Manalang, Marilu Manalang, Maria Felisa Hoxon, Mr. and Mrs. Alin Buena and family, Mr. and Mrs. Ryan Soto and family, Mr. and Mrs. Edwin Manalang and family, Mr. and Mrs. Patrick Malyari, Carlos Joaquin Herrera, Maria Celestine Malyari. Para king ligtas nang pamaglakbe nang Lizaldo Dungca. Para king malagwang kapaldanan da ri Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyona OCD, Christina Swing, Sel Timbol, Herminia Reyes, Junel Lingat, Ashley Maria Kalingo Boyle, Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyona OCD, Reynaldo Gutierrez Reyes, Hildo Manalo, Purita Galang, Fershali Soriano, Felina Nicolas, Rodel Rivera, Maria Gina Posadas, Giniela Ann Cabrera, Princess Cabrera Nonato, Ferla Musngi, Regent Musngi, Regina Musngi Castillo. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Bishop Oscar Cruz, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Ristoco Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Malyari, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Francisco Aurora Dizon, Odilo Aurora Dizon, Herminihildo Dizon, Nemencio Dizon, Roman Epifanio Dizon, Estrella Maglalang, Angel Dizon, Mali Dizon, Grace Werner Dizon, Antonio Sisenando Dizon, Brendalyn Biray, Marieta, Clarice Raymundo, Adeluisa Roño, Raymunda Yagonia, Lucia Pungo, Andrea Olivia Dominador, Milagros de Castro, Lola Marie de Castro, Almario, Magdalena Salta, Bert Salta, Leon, Sosima Grabowski, Godofredo, Alejandra Batak, Mercedes Bituin, Susana Bituin, Roberto Bituin, Dioscoro Senior, Lucila, Dioscoro Junior Ramirez, Diosdado Ramirez, Nerio Ramirez, Eusebia Ramirez, Rowan Ramirez, Gloria Ramirez, Roman, Elena Biray, Manolo Dizon, Esther Biray, Benita, Alberto Bituin, Agripina, Francisco Dizon, Escolastica Garcia, Virginia Cura, Agapita Canlas, Ignacio Pamintuan, Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan, Francisco Dichoco, Natividad Dichoco, Josefina Tolentino, Alfredo Chao, Chua Tang En, Yang Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona Josefa Alberto, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Norma Meneses, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Resurrection Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfredo Wong, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Olivia Tan, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Fresas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punsalan, Fernanda Camaya, Willie David, Bart Sinang Tablante, Primo, Biling David, Anasto, Miguela Santos, Tex and Father Baula, Dong, Roy, Jing David, Mama Pat, Shoni, Tang Carding, Tang Carlito, Sister Joaquina, Father Odon, Carlito Mendoza, Manolito Gueco, soul nearest the gates of heaven, Gloria Nuki, Ponciano Torres, Jesus Nuki, Remedios Escoto, Delia Dizon, Glenn Joseph Deyang Arimado, Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Norberto Manalo, Relilin Buan, Rita Manalo, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Florencia Espinosa, Bonifacio Espinosa, Efren Gueco, Consolacion Gueco, Candido Gueco, Orlando Manalang, Victoria Aquino, Petronilio Aquino, Joel Datu, Orlando Datu, Denmark Datu, Carmelo Tarzan Lasatin, Marian Nang, Luis Gabriel Luigi Narciso, Elias Gonzalez, Susana Gonzalez, Milagros Gonzalez, Maria Rosario Gonzalez, Maria Retentacion Gonzalez, Ernesto Gonzalez, Liberato Malyari, Julian Malyari, Teresita Malyari, Fermin Sabenicio, Mary Jane Sabenicio, Separino Malyari, Norma Malyari, Lucina Malyari, Marcelina Dayaw, Jesus Sarmiento Sr., Maricris Yalung, Efren Gueco, Consolacion Gueco, Candido Gueco, Cristino Garcia, Louis Cortez, Emmanuel Garcia, Iluminado Alvaro, Bernardina Alvaro, Juanito Sarmiento, Anita Oros, Leoncio Mijares, Emerenciana Garcia, Kate Rogers, Martin Katakutan, Eustaquio Katakutan, Teodula Katakutan, Simeon Aguilar, Isidra Aguilar, Leonila David, Monico David, Agustin Mata, Simang Del Pilar Silos, Janet Sampaga, Hilario Reyes, Eduardo Artesano, Leoncio Mejia, John Prince Michael. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, ngening aldo iti magumpisa ya ing bayung Church Liturgical Year, magumpisa king panaun na ning Adbyento. Magsadya tamu pu para king Paskung pangabait na ning kekatamung Ginu, at pagsadyan tamu na naman ing daratang potang magbalik yang pasibayu. Dapot kabang paninayan tayang datang, i Jesus daratang ya aldo-aldo king metung a misteryung paralan. He comes every day. Yapin ing korona ning Adbyento. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mitipun kami king lagyu nang Jesus, ing sala ning yatu. Aduan mi keka ing bendisyunan me iting korona ning Adbyento a mipaganaka king alang angga ampong alang kupas mung lugud, a miyakit king pamamie mu kekami king Anak mung bugtung. Saupan mu kaming misadya karing sarili mi para king kadua nang panyatang at saupan mu kaming tune magmasusi antimong kapigaganakan king mumuna nang panyatang kaniting Kapaskuan. Kabang sisindian mi la reting kandila, ipaganaka na sana king i Kristo ing sala a mitabi king karalumduman a binunga na ning kekaming kasalanan. Pagkalaman mu kaming grasyang paingkulut karing kasalanan mi, ban manatili yang milalablab ing sala ning lugud na karing pusu mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ban kanita lalu ta pang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misterios, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king malugud a Dios. Ginung Jesus, datang na ka at biayan mu ing kapanayan mi king metung a yatu at metung a kayarian ning katuliran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, papanatilian mu keng ating kapanayan king metung a yatu at metung a kayarian ning lugud. Kristo, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, daptan mung panayan mi yang mipnung kapanaligan ing metung a yatu at metung a kayarian ning kapayapan at ligaya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. King kekang ganaka, O Ginu, patawaran mu kami uling e mi pepakit king yatu ming lugud king metung at metung, at king pamagkapilit ming miyatad kapanayan kaniting yatu. Kasian na ke sana at antabayanan, Jesus, ban ataid mi ya ing balang metung keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ika, O Ginu, ing kekaming Tatang, e mi ke tiknangan liligtas. Bakit paintulutan mung mililisya kami, O Ginu, karing kekang dalan? Bakit pabustan mu ing kesiasan mi buntuk at ing paminggulit mi keka? Magbalik ka kekami, king uli ra ring keka susuyu at king uli ring taung kekang pinili a manatiling bandi mu kapilan man. Bakit e megabakan ing banua at tipa ka? Akit da ka ring bunduk at galgal la king takut. Ala pang menakit at mekaramdam king metung a Dios a anti ika, a darapat karing anti kareting bage para karetang mibibili king karelang kapanayan keka. Matula mu lang tatanggapan detang manakit tula, ketang pamanyapat dang matulid, detang makaganaka nung makananu mu lang buring mibiebie. Mimua ka kekami makanyan man, sinuling mi ing pamanyapat ming kasalanan, lipat ning maragul ming mua kekami, tiglus mi pa ing pamanyapat e ustu, manibat pa kanitang minunang panaun. Meging makasalanan ke ngan, agyang ing pekamayap ming diling dapat mengaring basan a marinat. Uli ring kasalanan mi, meging anti keng bulung a lalangi at pipayid-payid ning angin. Ala metung mang lalapit manalangin keka, ala metung mang lalapit manyaup saup keka. Pimpanan mu ing sarili mu kekami, gilutan mu kami, uli ring kasalanan mi. Dapot ika Ginu, ing kekaming Tatang, mengari keng pila at ika ing miyayubug kekami. Ika ing linalang kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Kami, O pastul ning Israel, ika a makalukluk king tronu babo ring kerubin. Ipakit mu kekami ing kekang sikanan, mekeni at iligtas mu ke ngan. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at iligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, ibat banua mung matas lawan mu kami. Iligtas me ing tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabungan at pepasikanan. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ding taung kekang pinili, ing balayan a pigkaluban mung sikanan, kanita, kapilan man, e na ke magtaksil keka, pagkaluban mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-abe. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Mananu na sanang ibie na kekayu ning Dios, ing kekatang Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo, ing grasya at kapayapan. Maralas kung babie kapasalamatan king kakung Dios para kekayu, uli ning grasyang binie na kekayu king kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king pangayagum yu kang Kristo, meging mabandi ko ngan sablang bage, pati na king pamagsalita at belwan. Ing aral tungkul kang Kristo, malino mayayakit kekayu. Tune atyu ngan kekayu ing sablang kalam espiritual, kabang panayan yu ing pangakilala na ning Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kayu angga king wakas, ban mayakit kong alang kapintasan king aldo ning Ginu tang Jesucristo. Tapat ya ing Dios a minaus kekayu, ban mika pamakiagum ko king keyang Anak, i Jesucristong Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, saupan mu ke sana at iligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Mingat kayu at parating makasadya, uling e yu balu nung kapilan datang ing makatakdang oras. Mangari ya king metung a lalaking miglakbe king marayung lugal. Ipanibala ne ing keyang tuknangan karing ipus na, ing balang metung agpang king keyang katungkulan, at yutus ne ing guardia king pasbul, ban manatiling makasadya king keyang pamagbalik. Inya magsadya kayung parati, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing makibandi king bale. Mapalyaring sisilim, kapitangan bengi, ganing aldo o abak, magkang bigla yang datang at dasnan na kong matudtud. Ing sasabian ku kekayu, ya naman ing sasabian ku karing sabla, magsadya kayu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Good morning pu kekayu ngan. Antimurin pu ding atyu karing karelang pibale-bale, a ngeni makiagum makiabe kaniti pung selebrasyun. Dakal pung salamat kekayu, ne, gang minuran atyu ko pa murin. O, dakal lang bakante ngeni. Lawen yu pu, ne, kapatad kung, kaluguran kung kapatad. Akit meng tune sasalpantaya, potang ating kasakitan. Minuran mu, mipatudtud ka. Pota dasnan na kang matudtud, ngana pu keni. Continue what you are doing. Dios, migit ya pa king metung a artista.